أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار والصلاة والسلام على نبينا المختار. حمد السنا جخدي عرده جخدي آسمانا جرب العالمين سبحانه وتعالى را. صلاة السلام خدا لسر درمان دردا سلطان گلا فخر کائنات حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم را. سلام رب العالمين عز وجل لسر و برای من گنج جوان دلال را. سلام خدا عز وجل او تماشوان هجای نها لسر اکران خاصی را و صحبتی دکن. سلام خدا لسر ورا. رحمت رب العالمين عز وجل لسر مری فرد امت حضرت محمد مصطفى گیارا. بالحصة رحمت رب العالمين عز وجل لسر حضرت محمد و صحابی پیغمبر خدای را به انشاء الله. و گیا به سلام رب العالمین عز وجل سلام دکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به گوتنه که عالمه کی کرمانجا دست به صحبت خواه. عالم کرمانجا بدیع الزمان سعید نورسی یا جی به گوتنه که دن راستی بدیع الزمان سعید کردی. د ناو ملت کرمانج دا عالمه کی به ناو دنگ، عالمه کی مزن، عالمه کی براستی به علم خوا پر زیده ناو دنگ دای د ناو جهان دا ناو عالم دا. به گوتنه وی عالمی مشهور از دست به وی صحبته بکم. Ew alimê mezin dibêje ku ew kesê Xwedê nas bikin dinyê wan tiji nûr dibe, dinyê wan ronayî dibe. Ew kesê Xwedê nas nekin heriyê dinê di serê wan de tê xarê. Ew kesê Xwedê nas bikin, ew kesê ehlê Xwedê win, ew kesê rêwiyê riya Rebbilalemîn Ezze we Celle bin se, ewana ji tarîbûnê derdikevin dikevine ronayiyê. Ji zulûmatê derdikevin dikevine nûrê. Xweda Ezze we Celle bi nûrê xwe heyatê wan, jiyanê wan, dinyê wan ron dike. Ew kesê Xwedê nas bikin se înşeellah ewana dikê li ser rûyê erdê jî di ronkayeke mezin de bin, li bin rûyê erdê jî dikê ronkayeke mezin de bine înşeellah. Ama ew kesê Xwedê nas nekin, îman di dilê wan de tune be, toximê îmanê di dilê wan de natibe çandin se, li ser vî erdî ewana çiqasiye di zewq û sefayê de bin jî, ewana di zulûmatê de ne, di tarîbûnê de ne, ewana di delaletê de ne, ewana rêwî riya şeytan eleyhî lane ne. Elhemdulîllah ê ku em li arekê kom kirinî îman e. Ê ku hîro li vê derê, li gundê Hewanê em li vê derê kom kirin, Va sohbeta kirî nasîbê me Rebbilalemîn Ezze we Celle naskirina Xweda Ezze we Celle. Yanî îmanê em bi hevde hezkirin dan, îmanê em nêzîkê hevdi dan, îmanê dilê me û çavê me ron kir. Ji bo wê jî em çiqasî ji Xweda Ezze we Celle re hemd û sena bikin, şikur bikin kêm e. Elhemdulîllah berî her tiştî Xweda Ezze we Celle nîmetê ji her nîmetî mesir, Şerefa ji her şerefê mesir, nîmet û şerefa îmanê kiriye nesîbê me û înşeellah li ser vî erdî dikê heyatê me ron biwêye, heyatê me dikê tiji nûr biwêye û înşeellah qebrê me jî dikê bi xêra wê îmanê tiji nûr biwê û înşeellah li meydana mehşerê ew îmana Dikê me di bin siya Xweda Ezze we Celle de komkirin bidêye. Pêxember aleyhî selatu we selam di hedîseke xwe de wanî dibêje, Cemaat, cemaata gêncayê ji bo wê ez dixwazim vê hedîsê bêjim. Di wê roja qiyametê li meydana mehşerê wexta ku Xweda Ezze we Celle benî Adem gî kaşe ber hesêb kir, Heft grûbê însana hene, di nav misilmana de heft grûb hene, ew heft grûbana dikê têkevine bin siyê Rebbilalemîn Ezze we Celle. Ku kî wê royê nekevê bin siyê Xwedê se, za ti heri serê wan e, ro, tav dikê nêzîke wan biwê, ku çito meri hêkekê dişkînê dikê dikê tewê, ku hêk di tewê de diqijirê, hêk di tewê de ku dikelê se, Di bin germayê wê royê de jî mejî merayî di serî mera de dikê bikelê. Ro ke wiqasî ye germ e, Xweda Ezze we Celle hifza me ji germiya royê bike înşeellah. Heft grûb însan dikê bin siyê Xwedê kevin, ji we heft grûb însana sinifek, ew gêncê ku semede Xwedê ji hevde hez dikin ye. Ew kesê semede Xwedê ji hev hez dikine. Hezkirinê wan bê menfaat e. Di hezkirinê wan de pere tune. Di hezkirinê wan de mal û milkê dinê tune. Di hezkirinê wan de bes merhemet heye. Di hezkirinê wan de bes rizayî Rebbilalemîn Ezze we Celle heye. Ku hezkirinê mera rizayî Xwedê bê se, Ew hezkirinê rizayê Xwedê li meydana mehşerê dikê mera bin siya Rebbilalemîn Ezze we Celle kê ye. Semede wê jî ez we jî tebrîk dikim, xwe jî tebrîk dikim, we teqdîr dikim. Elhamdulîllah em semede Xwedê ji hevde hez dikine. Îro roja yekşemê ye, roja bazarê ye. Ê ku em hanînî arekê hezkirina Rebbilalemîn Ezze we Celle yanî navberê me de tu menfaat tune. Em ji bo menfaatê selam û merhebê li hevdin nadine. Em ji boy rizayê Xweda Ezze we Celle selamê li hevdi didine û Xweda Ezze we Celle hezkirina di dilê me de zêde bike înşeellah. Rebbilalemîn Subhanehu we Teala îmanê di dilî me de hinekî din zêde bike înşeellah. Ku hezkirinê mera hevaliyê mera rizayê Xwedê bê se meriya nacih bûwê li ser vî erdî, ama ku hezkirinê mera hevaliyê mera li ser beriyê mera wê se jî ew hezkirina heya dereke dirêj nikanê dewam bikê di nîvî rê de ê werê qutkirine. Elhamdulillah ya Rabbî hemd û sena ji te re ku em ji misilmanekî hez dikin se em semede xatirî te jê hez dikin, ku em selamê li misilmanekî didin se em semede xatirî te selamê li misilmanekî didin. Gencê delal, Musulmanê ezîz, Xweda Ezze we Celle elhamdulillah nîmetê ji her nîmetî mezin. Nîmetê îmanê kire nesîbê me. Me bi gotinê alimekî kurmanca Bediûzzeman Seîdê Nursî dest bi sohbetê xwe kir. Me got ku Bediûzzeman diwê ew kesê Xwedê nas bikin dinyê wan nûr diwê, tiji ronayî diwê. Ew kesê Xwedê jî nas nekin se îşî wan rast nameşê, dinyê wan ron diwê. Destekî wanî di hingiv dawê, destekî wanî di rûn dabê se jî ku ewana Xwedê nas nakine se huzûr nakevê dilî wan. Huzûrê wan saetekê, rokê, heftekê dewam dikê ama li ser vî erdî heya mirinê ew huzûra dewam nakê. Yanî huzûr di Îslamê de ye. Yanî huzûr di dînê Xwedê de ye. Yanî huzûr di naskirinê zatê Rebbilalemîn Ezze we Celle de ye. Û ew kesê Xwedê nas bikin. Ew kesê bi Xwedê îman bikin, ew kesê bi Rebbilalemîn Ezze we Celle bi dil û can baweriyê bi Xwedê bikin se, înşeellah piştê wan nêerdê. Ew kesê di riyê Xwedê de bimeşin, Xweda Ezze we Celle li pêrgîne wan dimeşê. Xweda Ezze we Celle destî xwe yê quwetê, qudretê, davê ber wan. Yanî nîmetekî pirî mezin e, şerefeke pir zêde mezin e meri di riyê Xwedê de bimeşê. Hîro ku tu di riyê Xwedê de bimeşî, hedîseke Pêxember aleyhî selam e diwêjê ku qûlek ku gavekê nêzîkê Rebbilalemîn ezze we celle biwê, Xweda ezze we celle deh gava nêzîkê diwê. Ku qûlek, ebdek, bihostekê nêzîke Xweda ezze we celle biwê, Rebbilalemîn deh bihosta nêzîke wî qûlî xwe diwê. Ku qûlek meş nêzîke Rebbilalemîn ezze we celle biwêse, Xweda ezze we celle rev nêzîke qûlî xwe diwê. Yanî Rebbilalemîn ezze we celle xwediyê merhemetê ye, Rebbilalemîn subhanehu we teala haşa summe ne dijminê ebdê xwe ye. Xwedê ji qûlê xwe gişkiya hez dike. Semeda wê jî Pêxember aleyhî selatu weselam diwêjê ku her însaneke ku tê ser rûyê dinyê, Xweda ezze we celle toximê îmanê kiriye nav dilê wî însanî ye. Hinek însan wî toximê îmanê av didin, nolê ku tu darekê av bidî, baximê lê bikî, ew dara kes diwê, pelçika vedike, paşê meywe didê. Hinek însan ew toximî îmanê di dilê xwe de Xwedê derdikevin, wî toximî îmanê zêde dikin, mezin dikin. Hinek jî lê Xwedê dernakevin, ew toximê îmanê ku Xwedê di dilî wan de çandî, wî toximî eşq dikin. Elhamdulîllah yaşê me ser 30 ket, heya niha ew toximê îmanê me av da. Toximê îmanê înşeellah ro ro di dilî me de hîn zêde kesk diwê ye û pir cara jî em ê vî toximî xwe îmanê pê ji çavî xwe re derbas bikine. Ecebe nola riya siftih va toximê îmanê hîn di dilê min de hey ya tune. Çimkî Xweda Ezze we Celle di Quranê de dibêje ku Estaizu billah ya eyyuhellezîne amenû amînû Ey ew kesê îman bi min kirinî careke di îmanê bikin. Ola bîlir em însan in benî Adem şaş diwê ji bîr dikê gunehkar diwê belkî car cara ew Toximî îmanê ji dilî me derdikevê. Semede wê jî tim em dikê muhasaba vê nefsê xwe bikin, em dikê tim tecdîdî îman bikin. Yanî îmanê xwe tezelemîş bikine. Çunki mera hacê tune wê se pir cara îman ji dilî mera derdikevê. Mesela niha meseleke pir e giran e, min pir dêşînê ku va mesela tê bîrê min jî hindirî min dicerifê. Ku misilmanek, çêlikekî misilmana li ba min ku vê gotinê diwêjê, nolê ku qurşînekê di qafî min kê, di qafî min de wê dawançê qurşînê bere mejî min dê. Wiqasî ez bi wê gotinê dêşim. Ti lê dinêrî mesele ez li ve ser vê topimê me bêjim. Elfaz kufûr em diwêjin. Yanî şorê me ra diwinî kufrê, gotinê me ra diwinî kufrê. Ti lê dinêrî li cemaetekê rûniştiye, norê me gênc in, ji xwe re rûniştîne, bi hev misxera dikine, yariya dikine, heneka dikine. Ti lê dinêrî bi hevalî xwe re diwêjê ku yaw divê me çay girêkê, çayê min e ya demlî ye ya ê te yê demsiz e ya em bêjin seanek şîv hatiye pêş te ê te zêde bûye ê min kêm bûye. Divê binêre haşa divê divê tu kurê xwişkê Xwedê yî, Xwedê li te îkram kiriye, ji te re îkram kiriye. Misxerê bi wî hevalî xwe dikiye ama nola xirîstiyana dibêjiye. Xirîstiyana çi digo? Digo haşa summe Îsa aleyhîselam kurê Xwedê ye, semede vê gotinê jî ji dîn derketin. Elfazê kufûr yanî yek kelîme yek misqere hene meri dikê ew kelîmana mera diwine ser kufrê. Ti lê dinêrî carê sînirlenmiş bû di trafîkê de yekî li pêşî ye, işiqê kesk vêketiye ama narê pêle qarnê dike rê nadikê. Camê dadixê devî xwe xeraw dikê haşa haşa ji dînî wî re, ji îmanê wî re, ji kîtabê wî re xeberê giran dibêjê, zêfê giran dikê. Îşte va xeberê waniyê giran, va kufriyana mera diwine kufrê, navî vana elfazê kufr e. Yanî ku yekcara yek gotinê wanî ji devî mera re derdikevin se, ew gotinana ku ji devî te re derketin, îman jî ji dilî te derdikevê. Ku îmanê te ji dilî te derket, tu îmansiz bûyî, gerek e tu careke din kelîmeyî şehadetê wûnî, kelîmeyî tayyîbe, kelîmeyî tewhîdê wûnî, semedê ku tu tecdîdî îman bikî, îmanê xwe tezelemîş bikî. Xwedê muhefaza, meazallah, te yek kelîmeyê wanî gotin, Tî zewicî ku îman ji dilî te derket, otomotîkmen nekihê te jî dikevê. Yanî tu û jinê xwe ji hevdi têne berdan. Ku tu û jinê xwe ji hevdi hatine berdan, yanî tu ji dînê Îslamê derketî bi kelîmekê, ku tu bûyî kafir, ku tu ji dîn derketî, ê jinê misilman, jinê misilmana li peyayî kafir me'rina wê, ê tu jî bûyî kafir, tu ji dîn derketî, te kufir kir, te elfazê kufir, te xeberê giran, haşa te ji zatê Xwedê re gotin, nekihê te jî ket, ew zariyê ji te çê biwin weledi zîna ne. Viqasî meseleke muhîm e, gerege her xoce efendi, her misilman vê gotinê li her derê bi zimanekî xweş û bi sewteke hinekî bilind hûnê ser zimên semedê ku toplum hişyar biwê. Çunku mesele meseleke pire giran e, pire muhîm e. Xweda Ezze we Celle nefsa me giya, zimanê me giya ji gotinê waniye giran muhefaza bike înşeellah. Mesela me tabî ne va û mesela me li ser naskirinê Rebbil Alemîn Ezze we Celle bû. Got meri Xwedê nas bikê se, got îman di dilî me re de hebê se, got meri di riyê Xwedê de bimeşê se, Xweda Ezze we Celle deriya li rûyê me re vedikê, Xwedê qapiya li me re vedikê. Got meri têkevê tengayiyekê se, Ku meri xwebavê ber bennê Xwedê, Xweda Ezze we Celle bennekî dirêje mera dikê, ku çito Yûsuf eleyhîsselam kete binê bîrê, ji bînê bîrê kaş kirin xelas kirin, ku çito Yûnus eleyhîsselam kete zikê mêsi, zikê mêsi de Xweda Ezze we Celle muhefaza kir, careke din derxiste sahîlî selametê. Heger em jî tengayê de bane Xwedê kin se, di tengayê de Xwedê win ne bîrê xwe se, Rebbil Alemîn Ezze we Celle ê me ji wê tengayê derxê, ê ji me re deriyekî, ji me re qapiyekî, ji me re babekî vekirin bidiye înşeellah. Bes bira meri Xwedê nas bikê, bes bira meri zaniwê Xweda Ezze we Celle haşa summe ne dijminê qûlê xwe, Rebbil Alemîn Ezze we Celle li ser misilmana pirrî merhemetlî ye, pirrî şefqetlî ye. Meseleke hinekî ye bi nav û deng, hinekî fiqrayê jî ez ji we re bêjim, bira înşeellah qoni ji hev bela newê. Di wê rokê zemanekî kevin de sultanek li çarşiyê li sûkê digerê, çav li jinekê ket. Haşa aşiqe jinê bû, bane wezîrê xwe kir got wezîr, got va jina jina kê ye, haşa dilê min kete vê jinê. Wezîr got ku sultanê min hele ez pirs bikim ka va jina kê ye, paşê ez xeberê bidime te. Ê pirs kir, va jina ecebe jina kê ye, jina kê ye? Xeberistan li çarşiyê dikanek heye, dikana Necêr e, navî Necêr Hebîb e, va jina jina Hebîbî Necar e. Got Sultanim, va jina jina Hebîbî Necar e. Hebîbê Necar şexsekî bêkes e, dikana xwe heye, jina wî ye. Ê Siltên got em çito bikin? Ê got Sultanim tu niha sultanekî, alem bi te qinaetiyê dike, baweriyê dike. Got tu rawî jinê Hebîbî Necar pê berdan bidî, Li xwe me'ri bikî se di çavî mileta tîye bikevî, di çavî mileta haşa tîye sapixi biwîye. Ê got ez çito bikim wezîr, hele rîyekê rawere mike. Wezîr got ku, Got siltanim, semedê got tu kaniwî vê jinê li xwe me'ri bikî, em ê bane Hebîbê Necar kin, tiştekî ku Hebîbê Necar nikanbê wûnê şûnê em ê lê bibirin, em ê bên ku te di filan wextê de va filan tişta jî nikanbû bikira, em ê hukmî tey darxistinê bidin. Zatin nikanê bikê ku me raû dar xist jî, em ê ji milet re bêjin ku va tişta me jê xwest, Hebîbê Necar jî va tişta nekir, cezê xwe kaş dikê ye. A ku cezê xwe hate kaşkirin, ku sera sê meh û deh rojî derbas bûn, tiye jinê wî li xwe merkî ye, kesek loma ji te nakê. Ê wezîr şeytan e, riya şeytaniyê rawere sultanê xwe kir û got here bane Hebîbê Necar ke. Bane Hebîb kirin. Siltên got ku Hebîbê Necar, tu necarî min bihîstiye, tu bi necariyê xwe nav û deng î, ji te re heftek misade. Di heftekê de tu dikê hezar tabûtî çêkiye. Heftekê de got te hezar tabûtî çêkir, teslîm kir, kir, got te nekir, benê xwe hazir bike li meydanê em dikê te darxine. Ê Hebîbê Necar haho hawar haho hawar Sultanim diwê nawê en nikam Got em vê ji te dixwazin te kir kir te nekir nekir. Hebîbê Necar ustî xwe ser xwe de berda çavê xwe şil bûn dilê xwe jan da hate mala xwe ê hate ba jinkê jinik diwê Hebîb diwê çi derdî te heye Hebîb deng nake rok didi sisê çar Şeva edamê ye dikê Hebîbê Necar bi destî sibê werê darxistine jinkê lê zor kir got Hebîb hîro hefteke tî bê xewî hele ji min re bêje derdî te çi ye sixintiyê te çi ye got welle jinik hal û mesele vayê Sultên çend riya berê bane min kir got heftekê de got te hezar tabût çê kir teslîme min kir kir te nekir em dikê fermanê te bidin te darxine û hîro jî riya dawî ye ez ê viqasa tabût jî nikam çê bikim. Êkê çi to bi wê ye, dikî hîro min darxê ye. Jinkê hinekî mêrê xwe tesellî kir. Got, Hebîbê Necar, Hebîbê min Necar, rakeve nola hercar, Xwedê yek e, qapiyê Xwedê hezar in. Ê Hebîbê Necar, dikê rakevê, hema dikê çi to rakevê ye? Ma xewê Hebîbê Necar tê, erê xwe nav ciya de dirêj dikê, bêxewbûna re nola serxoşa bîye, Ama xew nakeve çavê Hebîbê Necare. Jinikê careke din pêçiyê xwe kutayê kê. Got rakeve rakeve Hebîbê Necar nola hercar Xwedê yek e Xwedê yek e deri hezar. Ê Hebîbê Necar xwe kire nav ciya, xwe carê vize hêlê rastê kir, xwe qulipande hêlê çepê xew nekete çava, nimiya siwê teq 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 qapi lê ket, eskerê Siltên li ber dêri sekinîne. Ê Hebîbê Necar benê xwe kiriye dest xwe di wê dikê min darxine. Got Hebîb, Hebîb zû e kincê xwe li xwe ke, Sultanê me hîşev wefat kir, tu dikê werî jê re zû tabûtekê dukanê derxiye. Ê honkayeke mezin li ser Hebîbê Necar de hat, Hebîbê Necar xulq pê hat. Yanî misilmanê ezîz li ser vê meseleyê Hebîbê Necar em dikê çi fehm bikin? Got em riyê Xwedê de bimeşin se. Wellehî Xwedê yekî tenê ye. Xwedayê dilovan û mîhroban yekî tenê ye. El-Wahîde Rebbil-Alemîn Ezze we Celle û Xweda Ezze we Celle ê deriyekî li me ra vekiye, meri nizanê ew deriya li kê derê dikê li rûyê me ra werê vekirine. Gote rêwî riya Xwedê wî se, Xweda Ezze we Celle te di tengayiyê de nêlê. Di ayeteke din e Quranê de Xweda Ezze we Celle wanî dibêje, Estaizu billah, Seyec'alellahu seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Dibêje ku bi her tengayiyekê re firelixiyek hey, Xweda Ezze we Celle me re ji wê tengayiyê xelas dike. Yanî Rebbil Alemîne te ji tengayiyê xelas bike. Bes bira îmaneke saxlem, îmaneke qaîm, yanî li qarşiyê zatê Rebbil Alemîn Ezze we Celle, Baweriyeke şedîd e, quwetli bira di dilî te de hewê. Bira tu rind dizanî wî. Gote rêwî riya Xwedê wî se, Rebbil Alemîn Ezze we Celle deriyekî li te vekêye. Yûsuf eleyhî selam ku kete medrese ku kete zindanê, tabî ji zindanê wî re em dibêjin ku Medrese-î Yûsufîye. Ku zindanê de ma tu cara haşa summe îsyan nekir. Wî zanibû bêyî emrê Xwedê pelçik ji darê naweşê, ê ez kirimî vê zindanê Xwedê ye, Xweda Ezze we Celle di vê derê de min îmtihan dikiye, ê ku dikê careke din min ji vê zindanê xelas bikî, ji min re deriyekî vekî Rebbil Alemîn Ezze we Celle. Xwe bi benê Xweda Ezze we Celle girt, pêxemberê Xwedê wû, îmaneke mezin di dilê wî de hebû, Xwedê rewû jê re qapiyê yönetima dewleta Misirê vekir, Û Yûsuf di zemanekî nêzîk de bû mîrê Misirê. Yanî Rebbil Alemîn Ezze we Celle tew derê ney fikirê me ra, hişê me ra, qafî me ra, Xwedê di wê derê de ji me ra ra deriyekî mezin vedike. Û hêviya me ji Rebbil Alemîn Ezze we Celle vayê ku çiqasê di îmanê me de yek kêmayî hebin se, di heyatê me de li ser îbadetê yek kêmayî hebin se jî hêviya me ji Rebbil Alemîn Ezze we Celle vayê Em diwêjin ku ya Rabbî li ser dunyê jî ji me re deriyê xêrê veke û înşeellah li bin dunyê li meydana mehşerê jî ji me teva re deriyê cenneta Fîrdewsê veke. Em talibê cennetê ne, em vekirinê deriyê cennetê ji Rebbilalemîn Ezze we Celle daxwaz dikine, dixwazine. Me vê sohbetê xwe bi gotineke Bediuzzeman Seîdê Kurdî dest pê kir. Em vê sohbetê xwe bi gotineke Bediuzzeman Seîdê Kurdî jî xelas bikin. Dîsa di nav Rîsaleyê Nûr de Ustad Bediuzzeman di gotineke xwe yê meşhûr de wanî diwê. Di wê zemên re were me kir. Kîjan zemanî? Zemanî em tê de. Hele hele va zemanê ku em na ketinê kê zemanê axir zeman e. Di vî zemanî de em ji pir tişta re diwine şehde. Di her dewrê dinyê de, di her donemekê de pir zulm li ser vî erdî hatine kirine, ama va dewrê ku em niha ketinê kê hinekî din zulm zêde tê kirine. Hinekî din yek tiştê ku dikê însan nekinî ya qişmîşe zatî însên nawê em di vê dewrê de diwinine diwine şehde. Em ji yek tişta re diwine şehde. Me'edê me ji însanlixiyê me hev dikevê ye. Îşte di vê dewrê de Bediuzzeman Seîdê Kurdî diwêjê, di wê zemên rawere me kir ku cennet neyê erzan e, cennet ne warekî erzan e û cehennem jî neyê fuzûlî ye û diwêjê semede zalima Bira her bijî cehennem, bira tim cehennem hinekî din arî xwe zêde bikê, bira cehennem hewê diwêjê. Got cehennem tune wiya, ka ecebe hîn zalima dikê çi to bikira, ka însana hîn dikê çi to bikira. Yanî elhemdulîllah ji cennetê Xwedê re, elhemdulîllah ji cehennemê Xwedê re. Elhemdulîllah Xwedê cennet jî çêkir, elhemdulîllah Xwedê cehennem jî çêkir. Xwedê cennetê bi rizqê me giya bike, hifza me giya ji arê cehennemê bike înşeellah. Ve axiru de'wana enil hemdu lillahi rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha me'as salawat.